Petang ini kita akan bercerita sedikit pasal orang cakap saya ini resis. Cerita saya ini mudah. Saya bermula daripada rumah saya sendiri dulu. Dalam rumah saya ini ada bermacam-macam keturunan kami ada sebenarnya. Saya orang Rungus, biras saya sini, Mr. Tiong, dia ini Cina dari Labuan. Dia kawin dengan adik ipar saya dan sudah lama mau pindah pergi luar daripada rumah saya, tapi saya tahan. Saya tidak mau pindah sebab saya tidak suka sunyi di rumah ini. Dan orang pun sudah ada anak sekarang. Saya masih mau dia tinggal di sini. Dan di sebelah itu adalah adik angkat saya daripada Sarawak. Dia bangsa Kelabin. Asal saya ini daripada Kudat. Kami dibesarkan bersama-sama dalam kawasan penduduk yang bercampur aduk. Saya punya keluarga, sebahagiannya macam sepupu-sepupu saya kawin dengan orang Iranun yang sekarang sudah menetap di Rampayan, Kota Belud. Ada juga sepupu-sepupu saya ini yang daripada keturunan Syarif, betul-betul keturunan Bacau. Begitu juga keluarga-keluarga yang lain ini, paci saya kawin dengan orang Ubian di Dundulit. Ada juga maci saya kawin dengan orang Suluk. Jadi kalau orang kata saya ini resis, saya tidak resis. Saya paham sangat dengan kedudukan dari setiap sudut bangsa ataupun suku-suku di Sabah ini melalui pengalaman dalam keluarga saya sendiri. Bukan setakat cerita. Orang boleh pergi Kudat dan boleh cek kami punya background. Nah, kami punya kampung bersebelahan dengan kampung Iranun. Sebelah lagi itu kebanyakannya orang Ubiang, orang Bajau Laut dan sebagainya. Jadi kalau orang cakap resis itu mungkin terlalu berat tuduhan itu bagi saya. Kalau orang katakan saya resis, itu betul-betul silap. Nah, saya bukan resis. Apa yang saya perkatakan adalah berkenaan dengan PTI. Bukan ada kena dengan bangsa kah, agama kah. Dari segi toleransi kita terlalu tinggi sebenarnya. Mungkin dalam dunia ini pun susah kita mau cari perkara yang ada dalam keluarga saya sendiri. Malam ini saya ingin memohon kepada semua rakyat Malaysia untuk sama-sama bersolidariti berkenaan dengan isu pendatang asing tanpa izin di Malaysia. Seperti mana yang kita tahui bahwa isu Rohingya, kami di Sabah dan saya percaya di Sarawak juga sama-sama terasa masalah Rohingya ataupun masalah pendatang tanpa izin di Semenanjung ini adalah merupakan masalah seluruh Malaysia. Dan kami masyarakat di Sabah dan juga saya percaya juga masyarakat di Sarawak pun sama-sama berjuang untuk meminta ataupun mendesak kerajaan membuat tindakan yang sewajarnya untuk keselamatan dan kesejahteraan negara kita. Saya juga harap saudara-saudara yang di Semenanjung supaya sama-sama bersolidariti dengan rakyat di Sabah untuk menamatkan kemelut masalah pendatang asing tanpa izin ataupun parti di Sabah. Kami di Sabah ini sudah berdepan dengan kemelut ini berpuluh tahun, bukan baru. Dan itu sebab saya rasa sudah tiba masanya seluruh rakyat Malaysia untuk sama-sama mendesak kerajaan pada hari ini, sama ada kerajaan pusat ataupun kerajaan negeri, untuk sama-sama mencari jalan penyelesaian bagi menamatkan kemelut ini secara total. Salah satu mungkin yang perlu kita bagi perhatian sepenuhnya adalah untuk mengambil tindakan terhadap dasar-dasar ataupun finding yang telah dibuat di dalam RCI yang telah ditubuhkan berkenaan pendatang tanpa izin di Sabah sebelum ini. Apa yang saya harapkan daripada netizen seluruh Malaysia, bahwa seperti mana yang saudara-saudara kita di Semenanjung merasakan betapa tergugatnya kedudukan orang Melayu dan juga warga negara Malaysia di Semenanjung, maka itulah perasaan kami di Sabah ini yang kami lalui berpuluh tahun. Jadi saya mengharapkan supaya solidarity ini untuk sama-sama mendesak kerajaan pusat dan juga kerajaan negeri kita lakukan bersama. Dan saya juga mohon daripada pemimpin-pemimpin besar yang ada nama dan berpengaruh sama ada di Semenanjung ataupun di peringkat negeri, supaya sama-sama dengan rakyat untuk mencari jalan penyelesaian yang terbaik bagi menangani masalah pendatang tanpa izin ini. Ini adalah demi keselamatan dan kesejahteraan negara kita. Saya mohon kepada rakyat Malaysia semua supaya kita sama-sama untuk memberikan fokus sepenuhnya, meminta kerajaan kita untuk memberikan tindakan yang boleh
menyelesaikan masalah ini. Sekian, terima kasih. Petang tadi lebih kurang jam 2 lebih saya telah mendapat satu ugutan melalui hantaran di Facebook yang mengatakan Verdon halal dibunuh, dan bersama-sama tulisan ini adalah gambar sepucuk pistol dan peluru serta magazine yang memang ditujukan kepada saya. Dan saya nampak ugutan ini adalah ekoran daripada pergerakan dalam perjuangan saya dalam beberapa bulan ini, yaitu untuk mempertahankan dan juga memartabatkan kaum orang asal Sabah ini. Jadi bagi saya perkara ini bagi saya tidak akan melunturkan semangat saya. Tidak akan melunturkan semangat saya, dan juga saya sedikit pun tidak gentar dengan ugutan begini. Sebab sebelum saya memulakan langkah saya untuk memperjuangkan hak orang asal Sabah ini, saya sudah sedia maklum bahwa masalah PTI ini bukan sahaja masalah kepada ekonomi, tetapi adalah masalah terbesar, yaitu masalah keselamatan, terutama sekali kepada orang-orang OES ataupun orang asal Sabah itu sendiri. Dan sekiranya saya berani diugut sebegini rupa pada hari ini, maka apakah mustahilnya perkara-perkara yang lebih teruk boleh berlaku kepada orang-orang asal Sabah kelak nanti. Jadi saya harap kepada penyokong-penyokong dan juga orang asal Sabah supaya jangan gentar, jangan takut. Ini adalah tumpah darah kita. Kita jangan sekali-kali undur walau seinci pun. Kita mesti teruskan perjuangan. Mengapa mereka datang ke sini? Macam yang saya kata tadi, salah satu tarikan utama itu adalah ekonomi. Di mana ada gula, di situ ada semut. Di Sabah ini senang cari duit, jadi salah satu pendapatan utama mereka ini adalah menjual barang-barang, terutama sekali di kaki-kaki lima, di bandar-bandar utama. Saya ambil satu contoh yang paling besar adalah penjualan rokok haram. Ini bukan satu masalah yang baru, dan bukan satu masalah yang kita buat-buat. Kita setiap hari boleh nampak di mana-mana. Kalau di Kota Kinabalu ini, Segama, Kampung Air, Sensuran, di belakang, Center Point, semuanya. Dan kita nampak penguatkuasaan begitu lemah sekali. Jadi sekiranya penguatkuasaan begitu lemah, apakah tindakan kita sebagai rakyat biasa untuk membendung gejala ini? Sebab kalau tiada pendapatan daripada penduduk tempatan ini ataupun orang asal Sabah ini, maka mereka juga tidak boleh sustain ataupun terus duduk di negeri kita ini. Jadi salah satu cara untuk kita membuatkan mereka ini supaya tidak lagi senang lenang selepas ini ialah jangan membeli barangan yang dijual oleh pendatang tanpa izin ini. Jangan membeli, terutama sekali rokok itu. Minta tolong kawan-kawan yang di kampung sana berhenti membeli rokok-rokok selundup ini. Sebab kebanyakannya ini duit kita ini yang akan mengalir menjadi pendapatan utama kepada mereka. Dan saya di sini ingin menyarankan sebagai seorang ahli perniagaan, saya ingin menyarankan kepada kawan-kawan semua, terutama sekali yang di kampung itu, supaya mengambil satu inisiatif menjadikan Sigup Kirai kita itu sebagai pengganti kepada rokok-rokok selundup ini. Ini lebih baik bila kita membeli daripada orang kita sendiri, akhirnya orang kita yang akan merasa nikmat daripada uang kita itu. Kita sama-sama supaya menjadikan yang kita sebut rokok kirai ini, kita jadikan sebagai industri. Saya minta supaya kawan-kawan yang ada di kampung mempunyai tanah yang kecil, boleh tanam tembakau dan boleh ambil daun nipah itu, jadikan ini sebagai satu industri. Sebenarnya untuk industri Sigup Kirai ini cukup berpotensi sebenarnya. Saya mohon
kepada kawan-kawan yang di luar sana, kita berhenti membeli barangan yang dijual oleh pendatang tanpa izin ini. Dan akhirnya mereka akan berputus asa untuk mencari kehidupan mereka di sini. Gunalah barangan tempatan, terutama sekali rokok ini. Seperti mana yang saya janjikan sebelum ini, saya akan membuat satu lagi kampanye untuk tindakan seterusnya daripada OES untuk menangani khususnya masalah PTI di negeri Sabah ini ataupun di Sabah. Jadi pada hari ini saya telah membuat laporan polis di Balai Polis Kudat berkenaan dengan beberapa kampung di sekitar kawasan Kudat dan juga Matunggung yang dipercayai telah menjadi tempat untuk mendirikan rumah-rumah yang didiami oleh orang-orang pendatang tanpa izin ini. Saya mohon dan menyeru kepada semua orang asal Sabah supaya melaporkan kepada polis, melaporkan kepada pihak polis untuk sebarang aktiviti yang kita percayai melibatkan warga ataupun orang-orang pendatang asing tanpa izin ini. Setiap perkara kita harus tanggung bersama ataupun kita mesti bertanggung jawab bersama, tidak kira pemimpin ataupun rakyat biasa. Seperti diri saya juga bukanlah seorang pemimpin, tetapi saya ambil inisiatif untuk melaporkan perkara yang kita nampak sangat membimbangkan, terutama sekali kepada keselamatan orang-orang kampung, orang asal Sabah ini. Jadi saya harap sahabat-sahabat seperjuangan di luar sana untuk membuat tindakan yang sama, yaitu membuat masing-masing kita membuat laporan polis. Kita ambil gambar setiap bukti yang ada, misalnya kita nampak PTI jual rokok di mana-mana, kita ambil gambar dan bawa ke Balai Polis dan buat laporan. Sebab lagi ramai orang asal Sabah yang membuat laporan ini, maka lagi berkesanlah desakan kita kepada kerajaan untuk mengambil tindakan dengan lebih tegas berkenaan dengan masalah pendatang tanpa izin khususnya di Sabah ini. Jadi saya harap sahabat-sahabat yang di luar sana untuk membuat tindakan yang sama seperti mana yang saya telah buat pada hari ini. Masing-masing, jangan satu orang buat laporan 100 orang jadi pengikut. Kita tidak mau begitu sekarang. Kita mau 100 orang yang jadi saksi, 100 orang yang buat laporan polis. Ya. Jadi saya sarankan kepada semua orang asal Sabah ini untuk kita teruskan bersatu dalam memerangi masalah pendatang tanpa izin di Sabah ini. Sebab masalah pendatang tanpa izin ini adalah the mother ataupun ibu kepada seluruh masalah khususnya di Sabah. Kampanye saya yang keempat ini adalah kampanye yang terpenting. Kampanye saya yang keempat ini adalah melakukan sumpahan kepada semua orang, termasuk pemimpin-pemimpin, pegawai-pegawai kerajaan, sama ada peringkat tinggi ataupun peringkat yang bawahan itu, yang tidak ikhlas dalam membantu menjayakan misi untuk mempertahankan hak-hak orang asal Sabah ini, dan termasuk dalam mereka-mereka yang memberikan perlindungan ataupun bersekongkol dengan pendatang-pendatang asing tanpa izin di Sabah ini. Jadi kampanye saya yang keempat ini adalah mempunyai 7 peringkat sebenarnya. Dan peringkat kelima, keenam dan ketujuh tidak akan boleh kita lakukan selagi tiada keikhlasan daripada pemimpin-pemimpin dan juga penjawat-penjawat awam dari segi menjalankan tugas dalam membentras kegiatan dalam membentras pendatang tanpa izin ini. Oleh itu saya akan berjumpa dengan pemimpin-pemimpin, prominent leaders di Sabah ini, pejuang-pejuang orang asal Sabah ini, untuk
sama-sama membentuk, mungkin kita perlu bentuk satu jawatan kuasa yang untuk melaksanakan majelis sumpahan ini. Sebab ini bukanlah satu perkara yang boleh dipermainkan. Ya. Sumpahan ini akan memberikan kesan kepada seluruh generasi, kepada mereka-mereka yang bersekongkol dengan pendatang asing tanpa izin ini. Begitulah kesannya juga jika kita tidak melakukan pembersihan pendatang tanpa izin ini, akhirnya dia akan memberikan kesan kepada keseluruhan generasi kita, sehinggalah kemungkinan satu hari nanti orang asal Sabah ini akan lupus daripada muka bumi Sabah itu sendiri. Jadi saya sangat-sangat mengharapkan supaya perkara ini boleh dijayakan bersama-sama dengan pemimpin-pemimpin yang besar di negeri Sabah ini, bukan sahaja daripada suku kaum orang asal Sabah, tetapi juga daripada kaum-kaum yang lain, seperti kaum Cina dan sebagainya. Sebab seperti mana yang selalu saya perkatakan sebelum ini, bahwa masalah pendatang asing tanpa izin ini bukanlah satu masalah semata-mata yang boleh mendatangkan masalah kepada orang asal itu sendiri, tetapi keseluruhan struktur masyarakat kita itu sangat bergantung kepada kestabilan, terutama sekali dari segi kestabilan keselamatan di Sabah ini. Jadi saya harap kampanye saya yang keempat ini yaitu titik permulaan tuntutan kita kepada keikhlasan dan ketulusan setiap pemimpin di seluruh negara, bukan setakat pemimpin di Sabah ini, tetapi seluruh negara, pemimpin-pemimpin di seluruh negara, menteri-menteri di kerajaan pusat. Kita menuntut supaya mereka ini ikhlas untuk menjayakan misi kita ini, membentras pendatang asing tanpa izin di Sabah ini, dan membebaskan sepenuhnya Sabah ini daripada pendatang asing tanpa izin.